G'uiˬsha awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui veuꞈ k'awˇ taˍ ve hk'a gaˬ, teˇ hk'aˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ daꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo gaˬ la taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, Laˇ huˍ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ ve k'o, a shu yawˇ ve Laˇ huˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ g'a mehˍ k'ai tuˬ teˇ hpaˍ, yaˇ teˇ hpaˍ ve Laˇ huˍ ve Awˬ naˉ awˬ pawehˇ te paˍ k'o hk'a dehꞈ te ve, haꞈ teˇ paˍ hk'aw cawˬ teˇ moˍ k'o hk'a dehꞈ te, haꞈ yuˬ paˍ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e paˍ teˇ pawehˇ te leh haꞈ yuˬ chehˇ ve pa taw ve. Aˉ lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ha lehˬ jaˇ ve pa taw teˇ pawehˇ te ve, haꞈ teˇ ve teˇ hpaˍ nyi sha jaˇ le. Ceh k'o, hkawehˇ ma hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ k'oˆ yuˬ la ve hk'e, maˇ sha jaˇ ve, hk'aw tiꞈ hawˉ lo la kaˇ ve pa taw nyi ma sha jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve ngaˬ hui Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ. วันนี้ก็ขอขออนุญาต kawˇ lawˇ yaˇ, meh naˬ hku hpawˇ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ, cawˬ hpawˇ piˇ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ, meh hpawˇ lehˬ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ, uˬ piˇ hk'e le gaˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ ve g'a mawˬ daꞈ leh, ha lehˬ jaˇ ve ve kaꞈ, awˬ bon jaˇ meh teˇ g'aˇ le le, nawˬ kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ k'aꞈ hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ. Yaꞈ nyi teˇ hk'awꞈ awˬ jaw k'awꞈ hkaweh la leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ha lehˬ a k'a nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpoˆ chiˇ mvuh tuˬ chaw kaꞈ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ vaˇ yaˇ htaꞈ nawˬ hpanˍ taˍ laˇ ve hk'e le, chaw liˇ vaˇ liˇ piˇ laˇ ve, chaw ceuˬ ve tawˇ chaw kaꞈ lo hpoˆ daꞈ leh, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ taˍ uiˍ leh, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hkehˉ chaw, chaw uiˍ chaw mvuh teˇ g'aˇ le le geh teˇ geh g'a ha lehˬ ve awˬ yanˇ chi nawˬ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ nawˬ そして僕の友達のたくさんの人たちが友達になりました。 แล้วก็เพื่อนเพื่อนของอาจารย์โคมาสึก็จะมาเยี่ยมที่คุณไดเย แล้วก็เป็นเพื่อนกันเช่นเดียวกันนะครับ その友達を เกษตรที่นี่นะครับ 彼も農民です。te laˇ sheˍ le awˬ lawn. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Ngaˬ hui awˬ jaˇ neˉ hk'awꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. K'awꞈ le a ca taˇ laˇ kaꞈ leh hkaoˍmonˇ piˇ leh chi chaw yuˬ k'ai piˇ a cawˬ hk'a jaˇ gaˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le g'a k'awꞈ ve yaꞈ k'aw k'aˉ lo le hkaoˍmonˇ piˇ a ca taˇ laˇ taˍ ve htaꞈ k'oˆ awˬ tcuhˇ yaꞈ piˇ a le. Teˇ g'aˇ tcuhˇ tcuhˇ hk'aˆ ve leh awˬ hk'e ca k'awꞈ ve le. Chaw hkaoˍmonˇ piˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ le, teˇ g'aˇ tcuhˇ tcuhˇ hk'aˆ ve leh awˬ hk'e ca k'awꞈ ve laꞈ ha lehˬ a k'a ve awˬ hk'aw lo k'oˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ teˇ g'aˇ le le. Hk'e te hk'aˆ caˇ k'oꞈ e le, a shu hk'aˆ k'o a shu g'a ve mehˍ. A shu hk'aˆ caˇ gaˇ ve hk'e meuˇ caˇ le. Hk'a caˇ, hk'a caˇ. Oˇ ve, oˇ lo k'awꞈ teˇ g'aˇ ve ca ve naˆ g'uˇ k'oˆ mawˬ. Oˇ ve g'uˇ la, cawˇ kaꞈ hk'a ca ve yaˇ tuˬ te k'oˆ laˇ. Kaˇ laˬ ve g'a. laˇ hpehꞈ jaˇ. อร่อยไหม